Anthu omwe ali ndi ulumali akukumana ndi mavuto osiyanasiyana mdziko muno zomwe zikuchititsa kuti ena mwa maufulu omwe ali nawo aziphwanyidwa. Koma kodi tikamakamba za ulumali tikuyang'ana nkhani ngati ziti nanga mavuto omwe anthu omwe ali ndi ulumali ndi ati pofuna kukonza pomwe pakulakwikapo pakuyenera kuchitika chani? Ndikulandireni muzokambirana zapaderaderazi zomwe tikhale tikuzukuta nkhani zokhudza ulumali maka mavuto omwe amayi omwe ali ndi ulumali akukumana nawo mdziko muno. Zokambiranazi akutipatsira ndi a Disabled Women in Africa ndi thandizo lochokera ku GIZ. Nde muzokambiranazi lero tilitu ndi Hilda Macheso amene achokera ku bungwe la Association of People with Albinism Malawi EPAM, ndi Susan Nyahua amene akuchokera ku bungwe la Special Olympics Malawi. Mwapaderadera tikulandireni ku program imeneyi. Pamene tikuyamba zokambirana zathu tikumemene amene mukutionera kuti ngati muli ndi ndemanga kapena mafunso pa nkhani zomwe tikukambirana lero, tiyimbireni kapena kulemba uthenga ndi kutumiza uthengawo ku 0888 144 747 0888 144 747. Ine dzina langa ndi Sam Kabambe. Tiyambe ndikumvetsa kuti nkhani yokhudza ulumali, tikamati munthu uyu ali ndi ulumali ndi chani kwenikweni? Tikudziwa kuti inu muli ndi upangiri umene muli nawo ndi zambiri zimene mukudziwa ku nkhani imeneyi amene tikuyeza nanu lero, Hilda komanso Susan. Tikudziwa kuti ayambe ndani, koma timati tiyambe kusanthula makamaka funso limeneyi. Okay. Ulumali kwenikweni akanena zokuti munthu ali ndi ulumali zimatanthauza zokuti ali ndi capacity yopanga chinthu china chake eti imakhala limited. Timati pepani mundikhululukira chifukwa kuti chichewa nthawi ina yake chimakhanga chimavuta. Komano timanena zokuti ndi condition imene imakupangisa zokuti imakupanga timati limit ma functionalities a tsiku ndi tsiku. Ngati mmene ungagwirire ntchito, ngati mmene anthu amagwirira ntchito, ndekuti pali standard ina yake imene anthu anayiyeza yoti iyi munthu ukuyeneka kugwira ntchito motere, ukuyeneka kupanga function motere. Ngati pali chinthu chimene chikupangisa kuti usathe kukwaniritsa kugwira ntchito moteromo, umenewo timati ulumali. Ngati ulumali tiyerekeze wamaso, anthu ena amakhala ndi low vision ngati ine, low vision imene anthu ena mmatha kuona malembo ang'ono bwinobwino like kutali, pamene ine ndekuti ndifunika kuti akhale pafupi. Ndekuti capability yonena zokuti ndione malemba aja ndilibe, soneza kuti ndili ndi ulumali wamaso. Alright. Susan, tipatseni mwina maganizo anu tikamanena kuti tikukamba za ulumali makamaka mukuyimvetsa bwanji nkhani tikukamba kuti ulumali ndi chani kwenikweni? Okay, mwina kungonjeza amene wani na Hilda nzoti imene wafotokozamo ndi momwemwe ndiye kungonjeza kongonena kuti ulumali ndi ngati chimene chimayima as a barrier kapena hindrance, chimene chimachinga kuti you should not interact ndi society mene wafotokozera Hilda. Mwina kuonjeza kwa kuza khawo kotero. All right. Mwakambapo za kuchepekedwa kwa upangiri kapena kuthekera mukamba kwanu Hilda komanso mwafotokozaso bwino Susan, koma mwina pamene tikupitira ndi makamaka nkhani imeneyi ya ulumali uli magulu angapo ndithu, mwina mutatiunikirako kwa oneratu kuti ndi magulu ati osiyanasiyana amene alipo kumbali ya ulumali? Maulumali alipo osiyanasiyana. Pali ulumali wina wa mubongo. Ulumali wa mubongo umene umakupangisa kuti mwina kaganizidwe kakhale kochepekera. Pali anthu ena kaganizidwe kake komene zoti memory yawo imakhala zokuti ili slow kuti apange translate chinthu. Imene timawotcha zokuti ulumali kapena kuti sensory disability. Paliso ulumali wina wa mobility. Umapeza kuti anthu ena mwina kuyendera wheelchair amene ajawo ndi kuti mwina anavulala during mwina accident kapena ina anangobadwa choncho. Imene yonso ndi mbali inaso ya ulumali.
paliso ulumali wina wa amene anafotokoza Hilda kuti wa low visual impairment. Pali anthu ena kuti zinthu zina amaona pali kwena amayeneranso kuti azone mwina atava maglasi kapena kuti chinthu chija chikhale pafupi kapena pepala kuti afuna awerenge ndi kuti likhale pafupi. Mambali ina ndikhoza kufotokoza choncho. Alright, mwina ngati dziko tili ndi malamulo komanso tinasayinira malamulo ena omwe ndi apa dziko lonse okhudza kuteteza ufulu wa anthu omwe ali ndi ulumali. Mukuona kwanu tikuchita bwanji ngati dziko poonetsetsa kuti maufuluwa akulemekezedwa makamaka? Tikhoza mwina musanayake funso lamene mukuonera ngati maufuluwa ngati akulemekezedwa mwina titha kuwunikira mwina bwinobwino kuti maufulu amene akukambidwa amenewo ndi ati makamaka. Chabwino. Nde mukuona kwathu ngati anthu amene timamenyerera maufulu anthu a maulumali osiyanasiyana. Ndiyambe kuyamikira boma chifukwa chonenazo kuti ku Malawi kunoko tikati tipange malamulo amene ali inclusive, malamulo amene tikati tipangenso adopt imene mwanenera. Timapanga adopt malamulo abwino kwambiri. Ndipo Malawi ndi limodzi mwa mayiko amene malamulo ake ampanga asolid. Mukamapanga kuti mupanga ratify kaya mukufuna muyike mufuna muwapange contextualize ku Malawi kuno amakhala bwino. Komano zinthu zimene zimakhala zikuvuta ndi implementation. Tili ndi malamulo osiyanasiyana ngati mwachitsanzo tikudziwa zonse pali framework imene timatsatira anthu amaulumali. Timati UNCRPD, United Nations Charter for the Rights United Nations Convention for the Rights of Persons with Disabilities. Imeneyi inapangidwa ratify ku Malawi kuno 2024. Inapangidwa ratify through the African Disability Protocol. Tinapanga ratify, and also we have different frameworks nafeso the disability national disability policy, things like that. So tinapanga bwino and zimene zikuyika ngati kuti malamulo onena zokuti anthu aulumali tisamapange view from lens ya medical. Yonenazo kuti ali limited ngati kuti medical, ngati these are people who need like charity to work, it's now adopting like a rights based approach. Komano kupanga implement on the ground zimene zikutani zikukhala ngati kuti sitili at par ndi mmene tikuyeneka kupangira ngati mmene after kupanga adopt on paper. All right. Susan, you want to add to that? We have CRDP. Imene is a treaty imene ngati kuti ubali umene anagwirizana ma countries ose dziko lino lapasi amene amateteza maulumali osiyanasiyana. Imene yonso ndikhoza kukhala pati imene imateteza mbali ina ya maufulu anthu aulumali. Ngakhale ku Malawi kunoko anavomerezanso ndi CRDP, anayipanga ratify 2006. Komano ngakhale pali choncho ku Malawi kuno ndizovuta kunena kuti anthu ena amene sali ndi kuthekera kuti amvesese kuti what CRDP kutanthauza kuti chani, kapena anthu aulumali amene mwina ali kumamidzi osiyanasiyana kuti ndikovuta kuti amvesese kuti iwo ngati dziko lapasi limawerengeranso kuti ali ndi kuthekera kunena kuti akhoza kasuma kwina kuli kosatakhola kumandivuto nalilonse kapena akhoza kauza boma chifukwa kuti boma linatenga nawo mbali kugwirizana ndi mgwirizano umene kunena kuti ngati pali zovuta zina anthu aulumali akhoza kupanga chonchi koma ndikovuta kuti akafikire kapena apange understand chinthu chimene chili zinthu ma policies amene ali mu CRDP. Mwina ndikhoza kufotokoza chonchi. Tinawunikira kuti ngati dziko tilitu ndi malamulo komanso tinasayinira malamulo ena omwe ndi apa dziko lonse okhudza kuteteza ufulu wa anthu omwe ali ndi ulumali. Mukuona kwathu mukuona kwanu tero kuti tikuchita bwanji ngati dziko poonetsa kuti maufulu amenewa akulemekezedwa. Ndiye kuyamba kucheza kwathu munalongosolabe ndithu ma examples abwino ndithu malamulo ena ndi ena amene
akhazikitsidwa dziko lonse lapansi ngakhalenso amene akutikhudza kuno ku Malawi mwapereka zitsanzo zabwino ndithu kwambiri. Timafuna kuti tizame pa kuyankha funso lokuti maufulu amene akulemekezedwa. Tiyambe ndinu Hilda. So ndizoona ndithu zokuti ma frameworks munga mmene talongosolera alipo ndithu. For the most part tikoza kunena zokuti zinthu zikutsatidwa ndithu. Fuati manena zokuti koyambirira umati chinthu chija ukachilemba umakhala kuonesa willingness to kupanga cooperate komano vuto limapanga layi pa tikakhala zokuti kuchoka kopanga malamulo kufika kuwafikira anthu. Monga mmene ananena Susan pamakhala mavuto osiyana kuti anthu athe kumvesesa lamulo kuti likukamba zotani, komanso zikhalidwe zathu zimene zili ku Malawi kuno zimene zimapangisa zonena zokuti olo lamulo lijalira pangidwa zonena zokuti tiyeni tilemekeze maufulu anthu aulumali zimakhalabe zovuta nde tikoza kunena zokuti akutsatidwa komanso pali kuti atsatidwe kwenikweni pali zinthu zinabe zimene tikuyeneka kupitiriza kupanga tikuyerekeza ngati advocacy tikuyeneka kupitabe kukamba kwambiri za malamulo wakuti anthu aja zikafikire. All right. Susan, mungawonjezerapo bwanji pa fundo imene? Hayi zambiri ndikuti ndizimene wafotokoza. Okay, mwakambapo za mwina mautenga ofunikira kuwafikira anthu komanso kumvetsetsa ndi mbaliso ina imene imakhala ngati ndi challenge komanso chikhalidwe. Timafuna mwina tisanapitirire kumbali ya chikhalidwe mutangotipatsako kuti unikira chithunzithunzi cha zina zimene anthu amene ali ndi maulumali akukumana nazo, chifukwa ndizovuta kwa anthu ambiri mwina kukhala ndi kumvetsetsa kuti anthu amaulumali mavuto awo ndi otere ndipo tikuyenera kukhala nawo munjira iyi. Titazama pamenepo pang'ono Hilda mutangosanthulapo mwina pang'ono mwina ma examples ina ndi ena in society that anthu amene ali ndi maulumali akukumana nawo kumbali imene. Chabwino. Anthu timadziwa zokuti kumudzi tikapita kumudzi timwina tisanapite kumudzi dziko lathu la Malawi lili ndi malamulo amene aliyese amayeneka kutsatira, koma tikapita kumudzi kumakhalanso miyambo komanso maseti amalamulo ena amene kumene kujaku that is literally law so in as much as timanena zokuti tapanga ratify zinthu zabwera tikuyeneka kutsatira chakuti as long as chinthu cha kumudzi chija sichinasinthe that one kumudzi kuja takes precedence. Ndeti yerekeze munthu olumala amene akuyeneka kupangidwa include pa zinthu zimene zikuchitika kumudzi komano anthu kumudzi kuja amakhala akunena zokuti okay munthu uyu ndakuti ndi wochepekedwa sangathe kupanga zinthu zosiyana malamulo aja kumudzi kuja mwina anena zokuti okay musiyeni kaye chifukwa tikuyeneka kukutani tikuyeneka mwina tilekeze tipite kukalima kaya timati kudima tipite kumene kuja tikalime, uyu ndi wochepekedwa sangathe kugwira khasu kutere akhala zokuti chifukwa choti malamulo aja ngati chikhalidwe chikunena zokuti okay musiyeni mumuchitire chifundo is what nthawi zambiri kumakhala choncho mumvereni chisoni asapite nawo zinthu ngati zimenezo kumakhalabe kusala chifukwa chonena zokuti ngati akunena zoti mupangeni include iye uja amakhala zokuti ali ndi kuthekera mwa njira yake kuti zitha kumvesesa zokuti anthu timakhala ndi njira zosiyana zopangira kanthu. Ndi chifukwa chimene nthawi ija Susan imene ananena zokuti ndi ma barriers ena kumudzi amene amapangisa zokuti zinthu azichita kuoneka kuti uyu ndi wa ulumali uyu si wa ulumali zimakhala ngati zimenezo. Nde chikhalidwe nthawi zina zinthu zimene zimapanga promote chikhalidwe olomiyambo yosiyana imene imakhala harmful yosakhala timati baseless timati unfounded sinduzo zoti chichewa chake ndingathe kumasulira motani ndemu ndikhululukire. Okay. Mwafotokoza bwino ndithu. Ndikuona kuti pamakhala mwina kusamvetsetsa kapena resistance nthawi zambiri kumbali ya chikhalidwe pamene tikulongosola chonchemu pali adindo ena ndi ena amene angathe kutenga nawo mbali pofuna mwina kuthetsa mavuto amene tikulongosola apapawa, because we should be honest kuti pali anthu ena ndi ena in a community amene
pachizungu timati they are more influential, they have a say imene ili yaikulu akayankhula iwo tilekeze mwina mafumu zimene zimabweretsa kusintha ngakhale anthu ena amene ali ndi andale kumene azitsogoleri titero ndi anthu ena amene ali osiyanasiyana in society amene angathe kuti we should break this makamaka kusamvetsetsa kumeneku kunkhani zokhudza anthu amene ali ndi maulumali. Mukuona kuti ndi anthu ngati ati amene angapenge play a part in contributing to this? Okay, monga tilekeze ngati mamizet zikuyenera kuti ziyambikire kwa ana ang'ono lese mwina maskule ma primaries kapena ma secondary schools. Ndekuti pakhale civic education maziphunzitsa auze ana kapena kuti maziphunzitsa omweyo mwina during misonkhano ya makolo ija aziuza sipoti maskulu ambiri aboma amene akusungaso ana ulumali kuma auza zokuti izizi ndi nkhanza kapena kuti izi ndi zoyenera zoti munthu wa disability muzimpanga include kuti apange nawo izayi. Ndekuti akamakumana chonchija ndi kumalongosolera, that would be a way yonena kuti izichepesa zinthu zina zimene anthu ena sakudziwa. Komanso mwina masifumu somene munafotokozera muja ndekuti akwena kuti awuzidwe mwina ndi human rights kapena mabungwe ena au amene amaona za ulumali kuti aziyenda mamizi ndikumapereka uthenga ngati kuti umenewo. Alright. Chifukwa titango mwina fusapo kunena kuti mbali ya awareness ndi mbali imodzi imene imakhala yofunikira kawiri. Titango kuna kupanga appreciate pamene tukamba za maufulu anthu amene ali ndi ulumali. Do we have enough awareness imene iliko ikupita in societies kukhudza different issues to do with maufulu anthu amene ali ndi ulumali? Mukuona kwanu, Hilda, and then we can also hear from Susan. So mukuona kwanga awareness ilipo ndithu imene anthu amakhala akupita kumakanena za mene maufulu aulumali maufulu anthu aulumali komano mene timapangira awareness ndi mene pali livuto. Eti ine ndikhale opanga advocate for maufulu anthu amaulumali ndipite kumudzi ndikangowapanga gather anthu aja kena kono ndikawuze zokuti okay kusala anthu aliyese akwenika kukhala mmene aliyese ndi munthu ngati wina aliyese akwenika kupangidwa treat bwinobwino nkunyamuka kumapita. Sindingapange expect zokuti anthu aja amva zinthu zija asunga. Eti sindingapita ineyo kumudzi kumakhala ngati kuti kuzika ndekha kuti ndikudziwa kwambiri kuposa anthu aja. Eti but unfortunately zinthu ngati zimenezo zimene zimakhala zikunkera zimachulukira mukati mupange analyze ma advocacy strategy ambiri ku Malawi kuno apanga adopt model yake imeneyo. Komano mwina titati tione zonena zokuti mukapita kumudzi kuja ukapanga advocate nkuyankhula ndi anthu aja nkumva zokuti iwo kumvesesa kwawo kwa anthu amaulumali ndikotani. Eti chimene tikusowekera nde mwina awareness kapena advocacy itati yatenga ango imeneyo zimene mwina tingathe kuona kusintha. Alright. Ndithu. Alright, Susan, you have anything to add? Mwina kungonjezera unena kuti environment yopangira advocate things of disability isakhale malo kuti ni malo omwewo kapena pakhale background pamasintha mene pamapangira nthawi zonse pazikhala shifting kuti ya this time tikafikira kumamizi kweni kuti tikafike kuchitipa kumene anthu amene tinkosafikika kumamizi because ineyo ndayendako kumapita kumamizi oti ndakumanako ndi anthu okuti nda disability kupanga zinthu zosiyana zonena kuti anthu awawa samafikiridwa ndi mauthenga ena yosokhudza ulumali kunoko ndi kutali ndi malona kuti mwina ngati boma limene zoti litengepo kanthu chinthu chonena kuti litumize mwina apezepo mamizi onena kuti anthu ngati amene ajawa akatani akafikiridwe. Ndi anthu ambiri onena kuti pafunika pakhale strategy onena kuti anthu amene ajawa atani apeziredwe koma zomati awareness zichitikira ngati background pomwe kapena mtawuni mokha ndikuona ngati zinthu zimenezo zitasintha. Alright. Okay. Tachoka ku mafotokoza bwino kumbali ya awareness and some good recommendations kwa zina zimene zikuyenera kusintha komanso kachitidwe kosiyana
kamene kakwenya kukhalapo kuti tione kusintha kumbali imeneyo. Mwina tikambepo pang'ono kunkhani ya inclusivity, because I think it's another key area imene tikumamva ndithu kudzera mauthenga osiyanasiyana kuti anthu amene ali ndi maulumali asasalidwe pachina chilichonse. We have even seen mauthenga ena amene anabwera kuchokera kuboma kulimbikitsa kuti mabungwe osiyanasiyana muzochitika zambiri aonetsetse kuti anthu amene ali ndi maulumali sakusalidwa, and to assure that there's some inclusivity. I want to hear from you, timve kuti mukuona bwanji kumbali ya kusalidwa kwa anthu, inclusivity. Is there enough imene zikuchitika kuonetsa kuti anthu awa maulumali sakusalidwa muzochitika zambiri in society? Zikomo kwambiri. Kunena chilungamo ndikati ndipange analyze pali ma activities ambiri amene anthu amaulumali amasalidwa samapangidwa include, whether it be because of limited resources kapena mwina sakudziwa zokuti akhoza kumpanga bwanji handle munthu amene ali ndi ulumali akampanga include, kapena mwina ikhoza kukhala kuti ndiku like kusala kumene kuti palibe chimene mungapange program iyi mwina si accessible komanso siti kufuna input yanu eti nde zinthu ngati zimenezo zo actually ndizochuluka kwambiri. Nde kunena chilungamo tikhoza pali zinthu pali njira yonena zokuti pali zambiri zoti zikuyeneka kuchitika ndisaname chifukwa nthawi zina okay mwina ndikapena ndiyankhe chonchi ngati kumalawi kuno statistics imanena zokuti anthu aulumali akupanga, that was by the way the 2018 statistics said kuti about 11.6 if not 11.8% of Malawians have a certain form ya disability. Nde mukati muone ma programming amene amachitika eti kunena chilungamo olo 5% kupanga include sinafike eti so olo ife ngati ma activist and ma advocate tikati tuone national budget inja imene mabwerera mwina 0.01% eti ya budgetary allocations imakhala ya disability, like disability and ikakhala kuti yabwera much of it's going already to my salaries ama employers ama employees kaya kuelekeza ngati departments ama ministry amene so sizikupita kwambiri ku ma implementation or kupanga monitor ma programs kuti akhale more inclusive, zikupita be ku like so it's ndizovuta ndithu ngati ma advocate actually kupanga tikupempha boma. When we went ku Global Disability Summit imene inachitika 2025 in April, one of the key outcomes imene kupangidwa adopt by all the countries ngati maiko onse timati Amman Berlin Declaration imanena zokuti at least 15% of budget ikuyeneka kupanga kata for disability programming eti all the activities kaya education SHRH china chilichonse komando ikhale zokuti at least 15% kunoko kumalawi kuno. That's what we are advocating for now, and we feel zoti if that happens at least ma programs ambiri akhoza khala more inclusive. All right. Tuona kuti takhala tuona ma campaign ena osiyanasiyana including kumbali ya gender, the 50-50 campaign, which also advocates kunena kuti azimayi asakhale osalidwa mu zochitika zosiyanasiyana. Tufuna tiunikire mwina kumbali ya amayi omwe ali ndi ulumali, mukuona kuti maufulu awo akutetezedwa moyenera? Sima ufulu wonse amene azimayi akutetezedwa, especially here in Malawi. Kuti muone the recent elections amene achitika panopa, we haven't heard kuti panali munthu wina ake mzimayi wa ulumali amene mwina anapanga ngoti the population ya azimayi imene anapanga contest kuti apange nawo kuti anawina. I don't know kuti mwina panali malizo nzena anthu aulumaliwo kapena kuboma, koma mostly if you can mwina kuyambira mbuyo sitinaonepo parliament munja mukunena zokuti mwina
50% ya anthu aulumali ndamene ali mu parliament azimene maiko anza twena mene amapangira. The recent elections sinaonese the number of people ya azimayi amene apanga contest as kuti kama leaders. So we can say kunena kuti bali exclusion ya leadership kwa azimayi kuti sakumapatsidwa mwayi azimayi aulumali kuti apange nawo ngati akhale ma leaders. You can even go into private sectors. Ma institutions ena sangalole kuti nzimayi mwina agwireka akhale HR kumuona ndi mmene akuonekera. Not because kuti tikunyoza kapena sitikunyoza kumano kuti muonesese ma private sector ena kuti mukafunse zoti population ya anthu aulumali amene mwina nawo pano pandi angati sakakuzani. Then we can say kuti pali exclusion in leadership. All right. Because of time, we have run out of time. I want us to conclude. Koma ndi maganizo kuti tipange conclude timotere kuti nkhani ya malamulo. Malamulo omwe tili nawo pa nkhani ya ulumali. Ndi pati pomwe mukuona kuti pakufunika kukonzedwa nanga pakonzedwe somodani. Briefly in 30 seconds, Hilda, and then we'll conclude with you, Susan. Honestly, munga mene nanenera mucha implementation tikuyenika kupanga uphold implementation. Tipange move from writings and tipange sure zonena zokuti anthu amene ali m'mamidzi athe kupeza information ija in an accessible manner, and if possible china chilichonse chokhuza maulumali chikhale mu timati easy to read version. Kuti anthu akumudzi amene amavutika nkuwerenga at least nawonso adziwe zimene malamulo okhuza maufulu anthu aulumali akunena. All right, Susan? Ndikuona ngati kuti when making policies azipanga include anthu a disability, because iwo agenda amene ali ndi say yayikulu, because if they want to talk about accessibility iwo ajawo ndi amene amamva kuwawa, ndi amene angayankhule zambiri kuuza boma kuti mukamapanga malamulo mutapanga chakuti makamaka ma buildings mutamanga mwakuti. Ndikuona ngati akamapanga ma policies azipanga include anthu ngati amenewo, asamapange anthu omweomwewo. Komanso ma department osiyanasiyana ka MDF ka polisi ka ndikwina kulikonse akamapanga train anthu pazikhalanso subject ina yonena zokuti aziphunzitsa zinthu zokhudza ma issues ena okhuza disability kuti anthu ena ake azidziwa ma rights awo. Muso ndi momwe tatsirizira zokambirana zathu zapadera zomwe akutipatsira ndi a Disabled Women in Africa ndi thandizo lochokera ku GIZ. Pa zokambiranazi tinali ndi Hilda Macheso amene akuchokera ku bungwe la Association of People with Albinism in Malawi, APAM, komanso Susan Nyahua from the Special Olympics Committee in Malawi. Ine ndi Sam Kabambi, mukhale nafe maprogramu athu otsatira.